Khrihfabu, hlarembu, kan music director le mino nan dihlak cungah lungnak tampi kan ngei. Nihin kan theihmi hla thiang hi a dawh taktak pinah thlarau lei ah thazaang a kan pe ngaingaimi si. Nifatin te zumtu cu Bawipa he naih chin lengmangmi a duhmi kan si kha a langhter i cucaah cun nihin ah kan thawngṭha chim ding a vel ah ṭhang hna u sih timi hi phundang kan chim ahcun Bawipa sinah hin a vel in ṭhan timi cu Bawipa he naih chin lengmang kha a chim duhmi a si. Phundang in kan chim ahcun Bawipa mui lo chin lengmang lei hi a chim duhmi a si. Hlathiang kan theihmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan hmu cam ta lai. Maw Bawipa, velngeitu kan Pathian, atu caan zongah nangmah nih sunglawi taktak in caan na kan serpiak ṭhan i na hmai ah kun na hmaika kun khawhnak le nangmah biaknak le thangṭhat khawhnak le cun kan thlarau nunnak tirawl a simi na bia i ruah ṭhan khawhnak zong caan ṭha na kan pek caah na min kan in thangṭhat. Bawipa na hmaika na bianung kan rel hnga ding kan i ruah hnga ding vialte na kut ah kan in chanh ṭhan i a rami vialte kan caah tirawl ṭha thlarau nunnak rawl petu si dingah chimtu reltu ngaitu kan dihlak kan thinlung kan zeizong kan hnakhaw nangmah nih thluachuah pe law kan caah kan thazaang le kan nunnak si hram ko seh tiah khamtu Bawipa Jesuh min in na sinah thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan i lawm tuk. Si ahcun tu caan hi kan Bible cang thimmi kha hmunkhat tiah kan vun rel ṭi lai i tutan kan tlangtar hi a kau ngaingai i a sunglawi ngaingaimi si i tu tu zar ah hin ka tu thla hin veikhat te lawnglawng keimah zong chimnak caan ka ngei i zeitindah ka chim hnga aw tiah chim ka duhmi a tam ngaingai. Atu hi page ka timmi hi page panga paruk hrawng si. Keimah ka biachim ning ahcun zei khi kan lawh te hnga ka ti nazi kha. Atu hi khuidain ka tuahmi cu page pakhat ah minute 10 ka chim lai. Mah nak cung ka chim lai lo ka ti nain caan caan ah khan ka va tlai sual ahcun lungsau tein a ruah zia kan kan thiam lai ti kha sawm kan duh hna i a si ahcun Bible kan rel ṭi hnga ding hi Johan thawngṭha Johan a ngan pathum a hme 28 in 30 tiang kha kan vun rel ṭi hna lai i ruah bu tein nihin ah a vel chungah um ding in zeidah Bawipa nih hi bia hi kan cang thim duhmi a si ti kha ruat bu tein kan vun kan vun rel ṭi hna lai. Cun a kan bawmtu dingah pakhat kha keimah nih ka vun rel te lai. Kha kan hmuh si ahcun kan dihlak in vun rel ta hna usih. Kei cu Messiah cu ka si lo, a hmai i rak thlah chungmi lawng ka si tiah ka timi nanmah pei a hngaltu cu nan si kha. Ṭhitumh ngaknu cu a ṭhitu tlangval ta pei a si cu. Nupi ṭhitu tlangval kawi cu a pawng khan a dir i nupi ṭhitu aw a theih tikah khan a lung aa lawm. Kei ka lunglawmnak tlinter a si ning zong cuticun a si ko. Annih cu a ṭhangcho lai, kei cu ka ṭumchuk lai, ti. Pahnihnak kha keimah nih ka vun rel lai. Peter kuat hnihnak a ngan pathum a hme 18 kha a si. Kan khamtu Jesuh Khrih vel le hngalnak ah khan ṭhang ko u. Atu le zungzal tiang khin sunparnak cu amah ta si dih ko seh. Bawipa nih Cathiang kan relmi kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hihi tu caan ah hin kan dihlak i ruahṭi dingin kaa thim i a vel chungah um timi hi zumtu kan caah hin a sunglawi bikmi a si. A sunglawi taktakmi a si. Cucaah cun thlacamnak in ka saduhthah bikmi simi cu kan Khrihfabu hi a vel chungah a ummi si ko hna usih. Member vialte hi a vel chungah a ummi si ko hna usih. Kan chungkhar kip te hi a vel chungah a ummi si ko hna usih ti hi ka saduhthah ngaingai kan thlacamnak a si. Tu thla chung hi nihin ah zumtu pakhat cio a vel chungah um hi i thim hna usih. A vel chungah um, a vel chungah ṭhan timi cu hlathiang kan theih bantukin nangmah naih chin ka duh ka Bawipa ti i Bawipa sin i duhnak ngan bik in kar kan hlan khi a rak biapi taktakmi si. Cucu phundang in tlangtar a vun fiannak kha si. Cucaah cun khika khin next ah zangfahnak tein a vel in ṭhannak grow tiah Mirang nih an ti. Grow vun ti ahcun ṭhannak ti khi a si cang i a vel in ṭhannak timi hi a sullam te kan tlangter fianternak ding caah khin khate khin ka ṭial i khakha vun rel pah u law keimah nih ka vun chim lai i minung fim fimthiamnak le ṭuannak le i zuamnak in hmuhmi ṭhanchonak si loin Jesuh Khrih nih kanmah aiawh in vailam cungah a kan tuahpiak cangmi zumh le bochannak in hmuhmi ṭhanchonak a si. Kan fiang ko lai tiah ka zum. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. More and more like to be Jesus. Bawipa, Bawipa Jesuh amah muikeng chin lengmang in nihin ah hin a ṭhang dingmi hi Bawipa nih a kan duhpi. Cucu kan herh hringhranmi a si. Cu ṭhannak cu kanmah ṭhawnnak in a si lo, kanmah fimthiamnak in si lo, kanmah khuakhan thiamnak in si lo, zei thawng in a vel thawng in a si. Cucaah cun a vel thawng si ahcun kanmah zong nih kan ṭhan tikah kan i porhlawtpi ding um maw? A vel chungah ṭhangmi nih hin porhlawt ding pakhat hmanh a rak um lo kha nihin a vel chungah ṭhannak nih hin nihin ah thazang kan lak ding kha a si. Caan tampi cu biakinn hna kan vun ngeihmi hi a vel thawng si. Kan i porhlawt sual ahcun nawlbia tangah kan um rih ti kha theih ding si. Cu pinah Bawipa nih thluachuah pakhat hnu pakhat a kan pek a vel thawng a si. Nan hmaika ka dir khawh hi a vel thawng a si. Thawngṭha ka chim ruah kaa porhlaw khawh ding a um lo. Cucu a vel in ṭhannak a si. Tlangtar kan fiannak ding caah. Cucaah a vel chung um hi Jesuh Khrih thinlung put a si. Minung thinlung put a rak si lo ti kha a pakhatnak tlangtar nih khan a langhtermi a si. Cun a vel timi hi grace mirang holh in an fiantermi a tawi tein ka vun duh ngaimi cu D.L. Moody nih a chimmi cu grace means undeserved kindness. It is the gift of God to man. D.L. Moody nih aa tlak lomi minung kha a ṭhatnak laksawng a rak kan pek kha a si. Aa tlak lomi minung kha Bawipa nih hin a ṭhatnak a zaangfahnak laksawng a kan pek khi a si. A ti. Cun Matthew Henry nih a ṭial vemi cu hitin si. Grace is the free, undeserved goodness and favor of God to mankind. A ti. Vel timi hi free laksawng a si i cu a ṭhatnak le Bawipa a mithmai ṭha, ṭha pek hi aa tlak lo pi minung sinah a rak kan pek khi a si. Mithmai ṭha i pek hi a fawi lo aw. Na fa hmanh kan chungchuak hmanh an sual tuk ahcun mithmai ṭha a pe kho lo hi nu le pa hmanh nih. Cu tluk kan sual rimruam le kan tlamtlin lo nangmah tein vaa ruat law cu bu cun nihin ah a vel a ka um ko tiah nan theih ahcun Bawipa nih hin a ka hlawt lo ka cungah a mithmai ṭha peng ti kha vun hngalh ding khi a vel a sunlawinak a rak si. Paul nih a chim vemi cu Efesa cakuat pahnih a hme pariat in pakua khan fiang tein Paul nih a vun chim ve. Kan hmuh ka hiti hin a ti nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna. Khamnak nan hmuhmi cu nan zumhnak thawng khan a rak si. Khamnak nan hmuhmi cu zeiti nanmah tuahmi a si lo. Pathian laksawng a si. Hi kong ah hin nan i porhlawt khawhnak zeihmanh a um lo. Zeicahtiah nanmah ṭuanmi thawngin nan hmuhmi a si lo ee tiah Paul nih fiang taktak in a chim. Bawipa rian ṭuantu kan si, zumtu kan si, kan ti khawh tawk in Khrihfabu ca kan i pek cio. Kha vialte zong pek duhnak a kan petu le kan ṭuan duhnak a kan petu le thazaang a kan petu vialte zong hi kanmah kan si lo dakaw. Bawipa vel lawng te rak si. Cucaah cun kan rak palh tawnmi nawlbia ṭhing ah kan rak umnak nih tlawmpal hi a tang pengnak cu cu kan tuahmi thawng cun dakaw zeimawzat can ahcun kan rak i porhlaw tawn cu. Porhlawtnak kan ngeih chung khi aw kei hi a vel chungah a leng deuh ah ka umnak caan a si ti hi kan rak i theih ding kha a rak biapi tuk. Vel chung timi hi zumtu kan caah sunglawi tuk. Ramri a kan theihtertu a si. Kan palh caan ah ramri a leng ah ka chuak hnik rua tiah kan i theihnak a si. Caan tampi san ka tlai lo bu hin porhlawtnak in ka khat zungzal. Cucu nawlbia tangah ka um ka rak thei lo. Nawlbia ah hin cun nawlbia he cu a chuahpitu taktak cu thihnak a si. Vel ah hin cun zeitik hmanh ah nawlbia cu sualnak sal kan tannak a si. Vel cu dinnak sal kan tannak a si. Cucu aa dannak a rak si. Cucaah cun hi na hin a vel le aa chungah um timi kha kan tlangtar nih hin Pathian bia in Bawipa nih fiannak kan pe sia law a tangah kan kal rih si ahcun nawlbia tangah cun nawlbia chan ah hin a tam deuh cu Israel miphun pawl nih hin nawlbia tang ah zeitin Pathian an rak hmuh? Pathian hi a min hmanh chim ngam loin an rak ṭih i Zahui an rak ti. Elohim le Jehovah min karlak hmanh kha a thli tein chim ding ah Zahui an rak ti cu an rak ṭih ṭih awk tlak Pathian tiah an rak ruah. Cucu veltang i ummi zumtu kan si an ti ve ko. Bawipa sal kan si, Bawipa mi kan si an ti lio ah Pathian an hmuhning hi a ṭih in an rak ṭihmi Pathian a rak si. Vel chungah cun zeitindah vel chungah a ummi nih a vel chungah ka um ko ti aa hngalmi nih Pathian rak hmuh ti ahcun Abba Father ka pa keimah a ka hringtu ka pa tiin an rak hmuh khawh cucu aa dannak a si. Cucaah cun Pathian le kanmah relationship hi a vel chungah cun aa nai rak aa nai tukmi kha si. Lamhlapi in ṭih ngaingai in Sinai tlang hna a rat lio i ṭihnak in a ther in an thar i Moses kirter ṭhan kirter ṭhan tiah ṭhawl phun kha a rak si lo. Vel ahcun ka Pathian hi Zahui Pathian si loin Abba Father Pathian a rak si. Cucaah cun vel chung um hi a sunglawi tuk u le nau hna ti kha vun chim ka duh. Pahnihnak ah nawlbia cu kan chim cia bantukin dinnak tuah kha a kan fial nawlbia nih. Dinnak tuah kha a kan hal. Demand a tuah. Sihmanhsehlaw vel nih cun dinnak kan pek hna lai ti. Hallelujah. Dinnak kan pek hna lai. Amah nih a kan pek. Vel chungah kan um hlan chung vialte hi kan dinfelnak pakhat te um ahcun keimah sin a ra rua tiah kan ruah sual. Bawipa nih a kan pek ti kha hika hmun ah langhter ka duh. A pathumnak ah nawlbia chungah cun sualnak sal kan si tunai ka chim. Vel ahcun dinnak sal kan si ti hi philh hlah usih. Vel chung kan um tikah Bawipa nih rian a kan fial bikmi na thinlung chungah an hngalhter hnga ding cu kei hi dinnak sal ka si ti hi a si awk si. Cucu si lo ahcun vel leng hi ka um caan a si ti kan i theih ding a si. Kan duh bikmi cu Bawipa nih a kan fialmi kan rawl thaw bik cu Bawipa a duhnak tuah le dinnak tuah hi a sal ka si ti hi sualnak sal ka si ti lo dinnak sal ka si ti hi kan i hngalh awk a si. Filipi a ngan pathum a hme pakua chungah Paul nih a ti a ti ṭhiamṭhiammi cun hitihin a ti. Keimah dinnak timi nawlbia zulnak phun kha ka ngei ti lo. Hallelujah. Atu cu Khrih zumhnak thawngin pekmi dinnak Pathian sinin a ra i zumhnak chungah aa bunhmi dinnak lawng kha kaa ngei cang ee. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu vel chungah um kha a rak si. Cu Paul zong hihi a theitertu hi Pathian vel thawng ṭhiamṭhiam a si. Cucaah cun nihin ah Bawipa sinah kan hal dingmi cu nihin ah hin ka ṭhatnak kan ka tiah kan i ruahmi, ka dinfelnak tiah kan i ruahmi, kan tuah khawhmi tiah kan ruahmi pawl hi nawlbia a rak si. Sihmanhsehlaw cu vialte cu Paul nih cun ka ngeih ti lo ee. Keimah ka si rua tiah ka rak ruahmi kha a rak si lo ti kha a si. Cucaah cun nihin ah hin vel chung um hi kan Khrihfabu kar hlang cang hna usih. Kar kan hlan awk a si. Chungtel vialte vel chungah um i tim hna usih. Kan, kan, kan chungkhar zong, kanmah pumpak zong, kan Khrihfabu pi hi vel chung um dingah kar kan hlan awk a si ti kha nawl sawm kan duhmi hna a si. Johan a ngan pathum kan tlangtar kan cangthim kha kan kan vun zoh lai i Johan ngan pathum a hme 28 in kan chimmi cu tipil petu Johan kha a zultu hna nih nang hi ta Messiah an timi cu na si maw ti hi biahalnak an rak ngeih i a lehmi hna a si. Bawipa Jesuh nih amah tein aa chimmi si loin Johan nih a hmaika a kal chungmi a si i kei hi ahodah ka si? Cun Messiah taktak cu hodah si ti kha tawi tein a langhtermi a si. A langhtermi chungah cun kei cu piang ko in fiang ko in a chimmi cu Messiah ka si lo. A zultu cio cio an ngei ve i keimah van sining law ka minung sinak in ka si ko dukaw. Amah kha cu zei huaha dakaw a si lo cu ti hi minung kan ruah tawnnak a si. Kanmah an kan cawi can ah khin kanmah lei kap ah khin credit i lak khi a fawi te. Tipil petu Johan cu a rak si lo. A fiang tein Bawipa hmaika ah Bawipa nih a chimtermi a si. Kei cu Messiah ka si lo a ti. Kei cu Messiah cu ka si lo, a hmai ah thlahmi a lamkaltu. Cun hika hin Khrihfabu hi a hmai ah kaltu tu ka si tiah pakhatnak a ti i a pahnihnak ah kei cu Ṭhitmi ngaknu cu ṭhitu tlangval ta pei a si cu. Ṭhitmi ngaknu tiah a timi hi kanmah tu i Khrihfabu kha rak si. Nangmah zong kha ṭhit ding ah Messiah nih a rat hnawhmi kha chim duhmi a si i Messiah cu nupi ṭhitu ding ah a rami pa a si. Kei tu cu aho a si ti? A kawipa. A hmaika ah lehthahnak kan tuah tikah a lut hmasami cu a kawipa a si lo mei? Nupi ṭhitu pa hmai ah a kaltu cu a kawipa a si. Cucaah cu Johan nih kei cu nupi ṭhitu pa a kawi ka si menmen ka si, a hmai ah a kal chungmi kha ka si. Nupi ṭhitu pa taktak cu amah kha si i cucu Messiah a si. Jesuh Khrih kha a si. A ṭhit hnga ding cu vawlei ah a rat hnawhmi hi a rak si ti kha si. Cun a vun ti rihmi cu amah cu ti donghnak ah amah cu a ṭhangcho lai. Kei cu ka ṭumchuk thluahmah lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi bantuk bia chim khawh hna hi Pathian mi dah ti lo cun chim khawh a si lo. Sihmanhsehlaw hika hmun ah hin zeidah dirhmun a langhter ti ahcun tipil petu Johan dirhmun hi nawlbia dirhmun kan nunhlun dirhmun a rak langhtermi a si. Messiah Jesuh Khrih dirhmun cu vel dirhmun, vel chung i a ummi dirhmun, asilole nunnak thar khamnak na co hnu in kan nunnak thar dirhmun khi a si. Zumtu kan chungah hin tipil petu Johan silole. Nawlbia le vel asilole nunhlun le nunthar in nihin ni tiang a ummi kan si caah hin nifatin te a vel ah ṭhan peng i cun nawlbia nunhlun kha zor chuk peng ding khi a biapi taktakmi si caah nihin ah hin a vel ah ṭhang cuahmah ding hi kan tlangtar a rak si. Zei ruangah dah Johan cu nawlbia a si tiah na ti tiah nan ti khawh? Cuka kan hmuhmi cu zeidah si ti ahcun Luka thawngṭha a ngan 16 16 ah Jesuh Khrih nih a chimmi cu tihin si. Nawlbia chan le profet hna bia hi an dihlak hi tipil petu Johan chan tiang lawng a rak si ee tiah a ti. Cucaah cun tipil petu Johan hi vel ngeitu Bawipa Jesuh Khrih Messiah a rat lainak lamkaltu tlangau a rak si i amah tu cu cu chungah cun nangmah le keimah bantukin a um kho lo. Amah cu nawlbia chan ah a um. Phundang in kan chim ahcun Pathian bia kan hrilhfiah tikah hin ka chim tawnmi cu a caan ah hi Pathian bia hi theology in doctrine in zoh a si. A pahnihnak ah dispensation an ti i Bible chan a chan aa ṭhenmi ri in zoh a si. A pathumnak ah zei in dah historical Bible tuanbia zong in a caan ah proof a si. A caan ahcun grammar a context Bible hin a cung le a tang zong hin hrilhfiah a si. A caan ahcun Bible a dang i hmun atu nai i sabawi nih a kan cawnpiakmi Bible a lak bantuk khan Bible cu Bible lila nih a proof tawn. Cucaah cun hi zawn ah hin Johan hi zeitindah Johan hi nawlbia chan ah a ummi a si ti hi Bible nih a langhter ti ahcun kan vun hmuh khawhmi cu dispensation period in kan zoh ahcun nawlbia le vel a ri aa ṭhennak bak cu Jesuh Khrih kan caah a thi i a thawh ṭhan khi nawlbia le vel a ri a si. Mah hlan chung vialte khi Jesuh Khrih kan caah thawh ṭhan hnu ah thlarau in bawmtu a kan pek i cun mithmuh law in kan chungah um i cucu vel chan aa thawknak si. Phundang in kan chim ahcun Khrihfabu Pentecost ni i aa thawk ni zong kha a si. Cucaah cun tunai i kan cawnmi sabawi nih zumtu tipil innak a rak biapi zia kan cawnpiakmi kha hika hmun ah vun bawm chih ka duhmi cu zeidah si tiah cun theology in zei ruangah dah tipil innak a biapi tuk tiah nan ruah ṭung i zei ruangah dah vailam cung i mifir pa kha tipil in kun lo ti hi biahalnak a tam ngai. Theology in kan leh a si ahcun hi hi a si zeitik hmanh ah philh hlah u. Vailam cung i mifir pa Bawipa Jesuh Khrih an i tawng nih a nunnak a dih lai ah khamh a co sihmanhsehlaw tipil ing lo. Cu ve bantukin Samaria nu zong Jesuh Khrih thawngṭha chim a piangthar a cohlan sihmanhsehlaw tipil ing lo. Baltimu Bawipa Jesuh Khrih thawngin Adam a mit a caw pinah amah a cohlan. Sihmanhsehlaw tipil ing lo. Zei ruang ah? Tipil innak cu a rak zumtu tipil innak cu a biapi tuk ṭung. Cu pinah tipil innak le khamnak ah aa tel lo nan ti fawn ti biahalnak hi theology biahalnak ṭha taktakmi a si. Vun leh ding hi a phi hi hihi si. Cu vialte chung cu nawlbia tang zumtu an si. Nawlbia tang zumtu caah tipil innak hi Bawipa nih hin a offer lomi rak si. Sihmanhsehlaw khamnak tipil innak hi khamnak chungah aa tel lo nain zumtu church Khrihfabu chung i a ummi caah vel chungah a ṭhang hnga ding caah hin public confession an ti. Pathian kha kham ka khamnak hi ka zahpi lo, thawngṭha ka zahpi lo. Kei cu nihin ni thawk in Bawipa fa ka si, sonship ka ngei cang. Bawipa cu ka khamtu ka Bawipa si tiah kan pawmnak kan langhternak hi mipi hmai ah tipil in a rak biapi tuk. Khamnak a si lo nain a rak biapi tuk. Cucu church caah sermi a rak si. Cucaah cun nawlbia ri le Velngeihnak ri kha kan ṭhen thiam dispensation in biachahnak kan ngeih ahcun Bible a fiang tuk. Hallelujah. Cucaah cun nihin ah hin a vel chungah ummi kan si. Nawlbia chan i a ummi zumtu an um ve. Cu vialte cu kanmah he Bawipa nih a tuah kan tuahpiakmi a kan chiahpiak sunparnak aa hrawm ding lawngte an si. Annih vialte khi Khrih thisen a kan tuahpiakmi an caah a luang rih lo i khamnak a comi an si. Cucaah cun nihin ah hin cucu fiang tein Jesuh nih Luka thawngṭha 16 16 ah nawlbia chan siseh, profet hna an bia siseh, tipil petu Johan chan tiang hi lawnglawng hi hmual a ngei i cu pin vialte kha cu vel chan a rak si ding kha Jesuh Khrih nih a rak chimmi kha si. Cucu nihin ah hin Pathian bia in kan fian ngaingai kha a hau. Rom a ngan pasarih a hme pakhat in paruk tiang kha kan zoh si ahcun hihi a bia ka rel ti lai lo ka rau lai caah hin hi hi kan hmuhmi cu chan tampi cu nu le va le thahnak zong ah hin keimah chan tampi a hmangmi ka si caah hi zong hi kan hmang tawn. Asinain Rom a ngan pasarih a hme pakhat in paruk tiang hi ka vun rel hman lai kan kah piak hna lo caah hi Rom a ngan pasarih hi a tlangpi cu ṭhitumnak he tahchunnak a ti. Ka u le ka nau hna, nannih nih phung kha nan dihlak in nan hngalh ko caah chim ka duhmi hi nan hngal khawh ko lai. Phung nih hin minung cu a nun chung lawnglawng ah a uk. Tahchunhnak ah va a ngeimi nu cu a va a nun chung lawng ah phung nih a uk. A va a thi ahcun a va sinin aa ṭem chihmi phung khan a luat. Cucu phung tiah an an timi Paul nih a chimmi a si. Cucaah a va a um lioah pa dang he an i um ahcun va cung pa duh a si. Sihmanhsehlaw a va a thih ahcun amah cu a luat i pa dang he va a ngei khawh ti kha minung phung kha tahchunhnak ah a chim duhmi cu a tang ah vun rel law cucu nawlbia le vel a tahchunhnak a si. Hi a chim duhmi hi nu le va kong kha a target si loin a target a simi cu nawlbia tangah nihin ah hin Bawipa ka zum Jesuh Khrih ka zum kan ti nain dakaw nawlbia tangah kan tang peng hi. A vel chung leng ah hin kan dir peng hi. Cucaah cun hihi a chim duhmi cu a si. Cucaah cun nihin ah hin Khrihfabu ah member kan lak, zumtu kan si kan ti, Jesuh Khrih kan caah kan tuahpiakmi kan ka in kan pawm ko kan ti. Sihmanhsehlaw na chungah na nunning ka nunning hi nawlbia tangah a ummi bantukin keimah ṭhawnnak, keimah thil ti khawhnak ti lungput kan ngei rih a si ahcun kannih cu Baibal mit in Pathian mit in vacung paduh zumtu kan si. Ṭihnung tuk. Cucaah cun Paul nih fiang tein ralrinnak kan pekmi cu kan caah khamnak nu Jesuh Khrih nih vailam ah a khen chih ni khan na caah nawlbia cu a thi awk a si. Hallelujah. A cu a thi si ahcun cu lawnglawng cu nang cu velngeihnak nawlbia chungah na va thar he na um awk a si. Vel le nawlbia kan dirhmun zeitik hmanh ah cawh hlah u sih. Zumtu pakhat nih hin keimah nih hin kan nunnak ah thlarau mit in Bible in va pahnih ka ngei. Ka va pakhatnak cu nawlbia a rak si. Cu nawlbia cu a ka thi tak hmasa lo ahcun va dang ṭhit kho lo ti cu vawlei phung rak si. Cu zong cu Pathian nih Bible ah hin langter awkah fianter awkah a lak i a kan chimhmi a si. A fiang ngaingai si lo mei. Cucaah cun nihin ah hin zumtu lakah hin vacung paduh zumtu kan tam tuk. I check u si keimah zong. A vel ah ṭhang hna u si. A vel ah kan ṭhan ahcun kan va ṭhing kha a thi awk a si. Kan va ṭhing a thi ahcun va thar a pahnihnak Messiah Jesuh Khrih kan Bawipa a vel chungah ṭha tein hawikomnak kan ngei lai. Cucu kan Bawipa nih a kan duhpimi si. Thli tein Nihin kan pawngkam community lawnglawng nihin nu pakhat zong nih boyfriend pahnih pathum an ngei khawh cu. Ngah lo Pathian nih khakha a duh lo. Thlarau hrimhrim in vacung paduh si hlah usih ti kha hi hmun ah hin a langhtermi a si. Cun thlaikeu ca hin thingkung ca hin a ṭhannak ding caah a rak biapi bikmi cu nan theih ko. Zeidah si? Aa ṭialpa nih a lungre thei bikmi cu senior tukum he kum khatnak si kaw a kik tuk i kan thingkung hna hi a thi sual lai. A phang tuk. Hmaizar ah zeiti si hmanh ah inn hram i pangpar vialte hi ṭha te ka tan dih lai tu khi a cawhnak hnga a zohkhenh peng. Cucaah cun thlaikeu pangpar thingkung caah a ṭhannak ding caah a herhmi cu a pakhatnak ti, a pahnihnak nawn. Cu pahnih aa tel ahcun an ṭhang. Cu ve bantukin nan fale kan fale hi an ṭhannak nan theih ko. Kan fale mah tiate kan ma kan kan fa Jeremiah pa fa ki Felix mah tiate si. Kanmah nih nawl kan ngei lo sihmanhsehlaw a ṭhannak ding caah an pekmi cu zeidah si? Ti le rawl. Mah pe longlong cu kan rian si. Cu tikah cun a ṭhang thluahmah ve tu hi hawi a lo ve ko. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan fale caan an thei dih. Cu ve bantukin nangmah le keimah zumtu kan ca kan ṭhannak hi thlacamnak le Pathian bia a si. Hallelujah. A vel chungah kan ṭhannak hnga hi ti kan ti kan rawl hi phil hlah usih. Vel chung i ti rawl i Bawipa nih kan caah a za in a kan chiahpiak. Cucu na vel chung i ṭhan na duh ahcun cucu nifate kan ei awk si ko. Aho nih dah pawṭam hngal lo piin rawl ei zong hnek lengmang mi cu a phung si lo. Cucaah cun zumtu taktak a vel chungah ummi kan si ahcun pawṭam kan hngal ding si. Kan rawl zeidah kan herh ti kan hlam ding si. Cucaah cu pahnih cu kan rawl a rak si ti kha langhter ka duh i Hebrew ngan pal pahra a hme 16 in 17 tiang ah kan hmuhmi cu hmailei caan ah cun annih he ka tuah laimi ka biakamnak cu hi a si. Jeremiah prophet Jeremiah 31 33 i a ṭialmi kha si. Mah te kha Hebrew nih Paul nih a vun char ṭhan. Cucu hi tihin a ti. Hmailei ah ka mi hna sinah biakamnak ka ser laimi cu hi a si. An lungthin chungah ka nawlbia kha ka chiah lai i an ruahnak chungah ka ṭial lai. Cun aa thawh i an sualnak le an ṭhatlonak vialte kha kaa cinken ti lai lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Velcha nih Bawipa nih a kan tuahpiakmi, a kan khanpiakmi a sunlawi zia. A sunlawi zia. Cu vel in aa thawkmi cu an thinlung chung hrimhrim ah dikaw keimah nih ka bia an ruahnak chungah ka ṭial lai, ka chiah lai. Nihin ah caan tampi keimah zong nang nangmah zong i ruah u law Bawipa nih na thinlung chungah na ṭhannak ding cun na tuah hnga ding an a lungthli tein an ṭialpiakmi le a chiami tam tuk um. Cucu Bawipa nih a ka theihter tiah mi tampi nih timi kha a si. Cucaah cun cucu Bawipa nih Jeremiah chungah a luanmi chungin a rak chim cangmi zeitindah an ṭhang lai, zeitindah ka cawm hna lai tiah a rak chim chungmi si. A vel chungah ṭhannak cu Bawipa lawnglawng nih a vel in kan chungah kan hngalhter i bia a chim i kan ruahnak chungah a chiah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu kan ṭhannak a rak si. Hebrew ṭhiamṭhiam a ngan paruk a hme 18 chungah hi biakamnak le chiatsernak hi thlen khawh lomi thil a si i hi hna kong ah hin Pathian cu lih a chim kho lo. Hallelujah. Hi biakamnak hi thlen khawhmi bak si lo. Bawipa nih lih a chim kho lo. Cucu na zum maw? Mi tampi nih Bawipa bia an zum ti lo. Bible an kaltak cang. Pathian zei an rel ti lo. Vel chungah a ummi nih cun Bawipa nih bia kan kamhmi hi fek ṭhup in kan zumh a hau. Zeicahtiah a biakamnak hi a ṭhial kho lo, a hrawh kho lo, Zeitik hmanh ah lih a chim kho lo. Cucu kan Bawipa zumtlak a sinak a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Johan cakuat a ngan panga hme hlei riat ah kan hmuh rihmi cu Pathian fa a si cangmi cu an sual kho peng lo. Hallelujah. An sual can zongah pa nih hin pa sinah chimpiaktu Bawipa Jesuh Khrih kan ngei. Cucu a vel chungah um a ṭhatnak a si. Cucu a vel chungah um a ṭhatnak a si. Cucaah cun a vel thawngin khamnak a comi vialte cu Bawipa nawlbia ah hin hnekchawmmi an si hrimhrim lo. Bawipa an hnu zul ding ah hnekchawmmi an rak si lo. An thinlung in Bawipa nih a semter i an thinlung in a chuahter i an duhter i lunglawm tein a nawlbia a zulmi an si. Hallelujah. A lunglawm tein lungtho tein a bia zong an duh. Adam mi nih tirawl kan duh i kan hlam i ṭhenkhat cu khap khawh si loin nikhat ah vei hnih ei ding zong vei nga ei mi um zong khi si cu mu. Ka khi ho nih dah an hek? A chung in pei chuah cu. Rawl na duh le Pathian na duh le thla na cam hi nangmah nih si lo. Na chungah a ummi nih a duh caah na tuah. Nangmah ṭhawnnak si lo. Cucu biakamnak ah a ṭial cangmi a si. Cucaah cun chun Bawipa a ṭhatnak a vel chungah ṭhan a ṭhatnak kha a si. Cun kan, kan vun pe rih lai. Sam, Sam 119, 97 kha ka duh ngaingai i cute cu nihin ah hin nan hmaika ah ka vun rel ta lai. Sam 119, Baibal ngeimi cu nan kau chih khawh. Sam 119, 97 in Hi chim ka duhmi cu Bawipa nawlbia a ti a tlangpi ah. Hi Bawipa nawlbia timi hi nihin ah hin nan hmaika ah chim ka duhmi cu a tlangpi kan fian hlan thlarau nih kan fianter lo ahcun kan cawh dih kan confuse dih. Bawipa nawlbia timi hi Moses nawlbia a si lo. Velngeihnak ca i Bawipa nih an lungthin chungah ka nawlbia ka chiah lai tiah a timi nawlbia kha a si. Hallelujah. Nihin kan, kan ngeimi Pathian bia Baibal hi a chim duhmi a si. Cucu kan nihin i thlarau mi le fa hna kan role a si. Cucu Psalm 19 119 chung i a timi Bawipa nawlbia timi hi Moses nawlbia a si rua tiah ruat hlah u. Cu bu te cun ka vun rel si ahcun zeitluk in dah na phunglam cu ka duh. Chun nitlak cu lawng cun ka ruat. Na nawlbia nih a ka umpi zungzal. Ka ral vialte nakin a ka fimter deuh. Na cawnpiaknak kha ka ruah hna caah ka sayate vialte nakin ka hngal deuh. Na nawlbia kha ka zulh hna caah tarnak in fimnak ka ngei deuh. Na bia zulh kha ka duh caah ziaza ṭhalo vialte kha ka hrial hna. Na cawnpiaknak kha zeirel loin ka, ka um hna lo. Zeicahtiah a ka cawnpiaktu cu nangmah kha na si. Hallelujah. Kha cu vialte cu hnek le nawlbia zulh si loin kan chungah a ummi thlarau nih Bawipa nawlbia kha a kan cawnpiak caah na si. Vel chungah a ummi cu Bawipa nawlbia nih an chungah bia a chimmi cucu an ṭhannak tirawl a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu atu caan ah hin hi Baibal hi nan sinah tawite in ka vun langhter termi a si. Tlawmpal kan vun kal rih lai. Luke thawngṭha Christmas thawngṭha kan chimmi tlawmpal te ka vun ten duh. Cucu zeidah a si ti ahcun Luke thawngṭha ngan pakhat a hme 30 ah kan chimmi cu vancungmi nih Mary sinah a rak lang tikah Mary a lau ngai i a chimmi cu Mary na thinphang hlah zeiti Bawipa nih nang cu vel an ngeih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Vel an ngeih a thlum al tuk. A thlum al tuk. Cu vel a ngeih tiah ti i a chuakmi a rak pehmi cu zeidah a si? Thiang Thlarau bawmnak ṭhawnnak in nang cu nau na pawi lai i fapa na hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Hallelujah. Cucaah cun vel timi le a sawsawh si loin kan chungah a ummi Jesuh kan umpitu ngei kha dakaw vel an ngeih ti a si. Kan nun le kan ṭhan vialte zong hi a vel thawng a rak si kha Mary nih aa fiang. Mary nih aa fiang ti kha hi hmun ah hin chim ka duh. Cucaah cun a tang bik ah kan vun rel si ahcun cucaah cun Mary na thinphang hlah. Bawipa caah hin a si kho lomi zeihmanh a um lo tiah ti. Bawipa he kan si ahcun Bawipa Jesuh Khrih kan ngeih ahcun a si kho lomi zeihmanh um lo ti kha vel chungah ummi nih kan theih awk si. Cucaah cun kan hmaika i ṭemṭawntu cun sualnak nih a kan khihmi cikcin kan hmaika i kan pah kho lomi vampang ṭemṭawntu kan ngei dih. Kan fale kong ah kan ei kan din kan or kuang ruangah kem kan i kah lo lengmang mi kan i ngawl khawh lomi ruangah cu vialte zong ah cun a vel chungah kan um mi Bawipa kan i bochan ahcun a si kho lomi zeihmanh a um lo ti kha a langhtermi a si. Cucaah cun Moses le a mi hna kha an hmaika pi ah rili sen ah kham Bawipa he an si tikah cun cu rili sen ah cun a kham kho hna lo. Hallelujah. Joshua le a minung hna kha an hmaika Jericho lungrualpi nih a kham hna. Sihmanhsehlaw Bawipa he an si caah cu nih cun a kham kho hna maw? Kham kho hna lo. Cu ve bantukin David zong kha Goliath ralbawipa hmai ah Saul le a ralkap vialte an block dih. Cu vialte ah cun David sinah a vel a um caah David cu kham kho lo. Hallelujah. Cu ve bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih thlankhar lung nih a kham kho lo. Kan caah tuah hnga ding vialte a in tuan hnu ah a vel ṭhawnnak in thlankhar lung in a chuak i sunparnak he a tho ṭhan. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu kan Jesuh Khrih kan caah tho ṭhanmi kan sinah amah he kan um ahcun kan caah si kho lomi zeihmanh um lo. Cucaah cun a vel ah um hi a sunglawi tuk. A vel ah um hi nihin ah zumtu hna kan ruah pengmi, kan saduhthah pengmi si zungzal ko seh ti kha hika hmun ah langhter ka duh i nihin ah America ram kan zoh tikah cu hlan ahcun a vel chungah kan ṭhan le ṭhan lo tahnak fung a um. Cucu Bible thiam hna nih an ṭialmi cu cu tahnak fung test pen electric zong khi a thi maw a nung dah tiah kan an duh tikah letama pawl aa ṭial pa te pawl nih tuk an vun hme tikah electric ha peh ko mi cu test pen kha a sen co man thei colh ah tong hlah na tong ahcun an tlaih lai. Cu ve bantuk test pen a vel chungah nihin ah hin ka um lo um lo test pen a um. Cucu zeidah si? Zumtu kan caah ṭhannak ka ngei rua tiah kan ruah lio caan ah khin test pen a ummi cu sek le mani le minthannak. Nihin ah hin cu nih cun mi a thluk dih. Cu nih cun mi a thluk dih. Solomon siangpahrang pa zong a tawn cang. Bawipa nih a cawisan thluahmah, a cawisan thluahmah keimah ka si tiah aa ruah tikah nawlbia tangah a rak um. A vel chungin a chuak. Cu tikah cun cu test pen ah cun a sung. Nihin ni caan ah hin minung tampi BBC zumtu u le nau hna Bawipa nih a kakip in thluachuahnak a kan pek. Phaisa tongtham khawhnak na ngei can ah Bawipa nih test pen ka kut ah a ka tlaihter ti thei hna usih. Minung tampi hi sek ah kan tlu kan ri lo tiah kan ruah lai i miding ah kan i ruah lai, a vel chungah kan um tiah kan ruah lai nain caan ṭha kan ngei lo caah si kho men. Cu bantuk caan ṭha na ngei lio caah mino hna Bawipa nih a vel chungah ka um le um lo test pen a ka pek ti thei hna usih. Joseph bantukin cu test pen cun kan i test si ahcun zei bantuk caan ṭha a um zongah cu chung cun vel thong in kan luat lai. Hallelujah. Cu lawng si lo. Minthannak Bawipa nih cawisannak an pekmi hna zong nan um lai. Cu lio caan ah i uahnak lungthin nan ngeih ahcun cu lio caan te ahcun a vel chungah luh ṭhannak ding caah Bawipa nih ka caah test pen a si tu hi thei ding si. Cu nih cun a vel chungah kan khum ṭhan lai i nihin ah phaisa tongthammi zong Bawipa dawtnak zangfahnak thei in Bawipa thong a si ti hi kan ruah peng ahcun Bawipa nang kan cungah a mithmai a ṭha lai. Bawipa kan cungah mithmai tlang lai. Bawipa thluachuahnak lawngte si. Mah belte a vel chungin tlu hlah usih. Ti kha hika hmun ah hin vun pe ṭhan ka duh. Elka nai ah YouTube ah a lar ngaimi cu zeidah si ti ahcun Hollywood Golden Globes an ti. America min ta min tami vialte an an video zaihmi le an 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 bioscope tuahmi vialte lak i minthannak a hmumi Academy Academy Award laksawng peknak an tuah i sunglawi tein an ngeihmi an rumnak an langhter i an body a dawhnak kha an langhter i inn khat lakin kanmah Pathian biak ah kan i pummi nakin sunglawi deuh in an i pummi minung pahleinga award a ngahmi lakah cu vialte lakah a donghnak bik ah an vun langhtermi cu Pathian kanmah kan caah Pathian kan herh lo tinak khan langhter. Cucaah cun Hollywood khi zei an ti ti ahcun No God bless in this town. Hollywood cu vawlei cungpi ah a min a thang i cuticun anmah nih cun Jesuh Khrih hmanh hi kanmah tluk in a min thang lai lo an timi si. An min a than tuk tikah Pathian zei an rel ti lo. An kaltak tikah God bless you timi an huat tuk. A do bikmi anmah an si. Cucaah cu Hollywood thawng hi cu aho nan ka hmanh in God bless you timi chuak hlah seh ti hi an rule a si. Khuaruahhar si ti ko. Khuaruahhar si. Cu tikah nihin award ka hmuhmi hi tiah lunglawmnak bia an chim tikah ṭhenkhat nih aw hika hmun i a ka tlangtlaktu a ka cawnpiaktu Hollywood minta min timi senior pawl hna nan mah thawng si kan group pawl nan mah thawng si ka lawm an vun chim. Ṭhenkhat nih ka nu thawng si ti an chim. Cu vialte lakah Bawipa thawng a si tiah a chimmi pakhat hmanh an um lo. Cucu mah va um ko seh a donghnak ah zeitindah an dih ti ahcun cu Pathian nihin ah ahohmanh Pathian thawng si tiah ti le kanmah pakhat le pakhat longlawmnak bia chim lio zongah nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe hna seh ti zong chim um lo tein an dih khawh kha vawlei cungpi ah an langhter i Pathian zeirel lonak le Pathian nihsawhnak kha an hman. Ngaihchia taktak si. Pathian zeitluk in dah a lungfah lai nain velngeitu si i sihmanhsehlaw amah a mi le fa hna zumtu cu an lung a fak. An lung a fak. A rau lo nikhat ni hnih bak ah cu Hollywood an ṭhawngpi cu an ngaihchiat chawva an inn an lo vialte vutcam ah a cang ko. Chim duhmi cu nihin ah hin minthan ruangah zeitluk in dah minung nih hin Bawipa an hlawt i Bawipa vel in an chuah kha ṭih a nung tuk. Bawipa nih thluachuah in pe seh ti hrimhrim chim kha annih cu an duh ti lo, an i khap. Khakha ṭhawn ngaingai an i ruah. Cucaah cun nihin zong ah hin kannih zong annih nih cun Pathian kha kan Bawipa kha nehsawh zawmtaihnak in kutbengnak in an caan an donghter. Kannih zumtu cu amah sunparnak pek le upatnak pek in kan kut bengnak in thangṭhat zungzal ko usih. Kan kut vun beng tuah hna usih. Hallelujah. Cucaah cun donghnak lei kan vun kal lai i Luka thawngṭha hleihnihnak 27 ah kan hmuhmi cu tuzing zongah zingka te ka tho i ṭingṭong tiah vun ring i ka ta ka phung ka vun zoh cu aa ṭial pa nih lamhla a ummi hna sin i Baibal a kuatmi si. Ka vun rel. Zing fatin te tingtong re cu Baibal nakin lak a fawi deuh caah ka vun rel lengmang ve. Thazaang tampi ka ngah. Cuka i a ṭialmi cu hitihin a si. Luka 12 silole Matthai 6 31 in a donghnak a si. Jesuh nih timi cu ramlak pangpar khi zeitindah an ṭhan ti kha zoh tuah ngat u. Cuka cun an nun cawng u ti kha si. Bawipa a ṭhat zia hi a sermi hna tiang vel ngeitu Bawipa si. Ramlak pangpar khi zeitindah an ṭhan nihin ah hin a vel a ṭhang hna u si kan timi bia ah hin hi te hi vun cawn dingah chim ka duhmi a si. A chimmi cu rian an ṭuan lo, hnipuan zong an tah fawn lo. Sihmanhsehlaw Solomon hmanh kha khi tluk in a rum ko nain pang cu pangpar pakhat tluk aa dawhmi thilthuam a ngei lo ee a ti. A kho sawsawhmi ram nihin ah a nung i thaizing ah a thi i a car i meiphu ah pei hnga ding a simi mah hmanh kha Pathian nih a philh lo. Kha tluk daw in Pathian nih a thuam. Pathian nih a thuam ko. Cucaah cun lungrethei in um hlah u. Zeicahtiah hi thil hna hi vawleicung mi hna nih an kawl hawl tawnmi a rak si. Vel chungah a um lomi nih an rak kawl hawl tawn i an lungre theipi tawnmi a si. Cucaah cun thaizing kong na lungre thei hlah. Vel chungah na um ahcun thaizing kong na lungre thei hlah. Ramlak pangpar te a thuam a ṭhan ning khi zo law cawng. Thiam a tak lo. Rian zong a ṭuan lo. Bawipa vel a kan tuahpiak ciami ah dai tein Bawipa nih bochan tikah Bawipa nih a ṭha bik in a thuam ko. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu vel chungah a ummi nih hin kan thazaang ngan bik a rak si awk si. Cucu nihin ah hin nihin ah hin a thar in thazaang la ti hna usih ti ka duh i a donghnak lei ah kan lan thluahmah lai i a donghnak ti ai chim ka duh bikmi cu a tawinak in a tuanbia kha si. Jesuh le Zakia a tuanbia hohmanh nih nan thei dih. Zakia nih hin Jesuh zei ruang dah ton a duh hnga? Bawipa nih hin mizei an si zongah mirum an si ah ngunkhuai khawltu an si ah misifak an si ah zei rel lomi homeless an si zongah minta mintami an si zongah Bawipa nih zei bantuk an hnu lei chan ah zei bantuk dirhmun an si zongah Bawipa nih a duhmi cu nihin thengmang hi Jesuh Khrih ton a duh ahcun Bawipa cu a zungzal in available a si. Hallelujah. Bawipa cu a zungzal in available a si kha hi Zakia le Jesuh an i tonnak nih hin a langhtermi a si. Zergo khuachung hi khuahme te a si lo. Judah ram ahcun Jerusalem le Jericho nakin a ngan deuhmi khua um lo. Cu khuapi chung i tax lei in collector simi US an rumnak cu tax kan pekmi an an lak lengmang ruang ah dikaw an rum cu. Cu khuapi chung i ngunkhuai khawltu zeitluk in dah va rum lai mu? Zeitluk in dah phaisa va duh lai mu? Zeitluk in dah phaisa le a rumnak ruangah tax pen in i tax lo. Pathian a va thei lo lai ning hi. Sihmanhsehlaw hi pa nih hin zei ruangah dah Jesuh ton a duh? Cucu Bawipa nih a duh bikmi rak si. Cuti cu a duh bikmi a si i ning Bawipa ton ding ahcun amah Bawipa le amah karah zei bantuk phentu um zongah zei bantuk mipi vialte an um zongah ningzahnak pakhat hmanh ngei lo. Ṭihnak pakhat hmanh ngei lo. Zeicahtiah cun Kawl kan duhmi hi zeidang nakin a lianngan bikmi, a sunglawi bikmi kaa ngeih si ahcun zeizong vialte ngeih a si ti aa fiang caah a si. Cucaah cun ningzah lo tein thingkung a kai i minmei zat in Jesuh a dawngmi lakah Jesuh a mit cu khoika dah um? Hmai zohmi vialte hmai ah tlang ah ṭhumi a kut tlai ding ah a ummi hna zong luhmuhzi zong thiam pah loin Jesuh nih cun Cu bantuk thinlung amah le a ngeitu kha Jesuh nih cun cu ka cun a mit a hmuh tikah Zakia a hmuh tikah Zakia rak ṭum nihin ah nangmah inn ah ka tlung lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin cio zong ah hin na thinlung kha Bawipa nih a zohmi a si. Na thinlung Bawipa na chia chung paohpaoh cu an philh lai lo. A mit na cungah a um lai. A mit lawng si loin a thinlung zong na cungah a um lai. Cu lawng si loin amah nih an auh lai, an sawm lai. Ka rak ka ngeih, kan ngeih ve lai ti hi a si. Cu tikah cun Zakia cu lawmnak in a khat. Hainsawngmi thingkung kai rak si lo ti kha fiang tein a lang. Cu tikah cun Zakia cu lawmnak in a khat i cu cangka in Jesuh cu a inn ah a tlunter i Jesuh sinah tehte a khanmi a um. Cu tehte khanmi cu ahohmanh nih an hnekmi a rak si lo. Cucu vel chungah ummi cu cuticun an thinlung chungah a vel nih a theiter hna i dinnak thei a tlai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zakia hi nihin ah kho i cun atu ah kho i atu ah thei a tlai colmi zumtu vialte lakah Baibal ah ṭialmi hi Zakia hi a tel ve. Nihin ah zumtu u le nau hna Bawipa he kan si ahcun si kho lomi um lo. Kanmah kan duh taktak si ahcun kum kum 50 Khrihfa rak si cangmi hmanh um ko hna hmanh selaw nihin khamnak a comi nihin kan hmai kha a kan chawk kan kho. Cucu Bawipa thinlung dihlak in a pemi tu a petu caah cun nihin a kho i nihin ah thei a tlai colhmi Zakia si. Cucu vel ruangah a rak si. Amah thawng a rak si lo. A chimmi cu maw Bawipa ka lawm tuk. Cucaah cun ka ngeimi dihlak hnarcheu hi misifak ka pek hna lai. Jesuh nih cucu a cawnpiak lo. Baibal zong a rel bal lai lo ti ka zumh. Sihmanhsehlaw hmailei chan ahcun ka mi hna hin hi biakamnak hi ka ser lai. An thinlung chungah ka bia ka chiah lai, an ruahnak ah ka ṭial lai. A rak timi a tlinnak rak si. Cu tikah Zakia nih cucu bia aa kam. A vun pe rihmi cu ka hngal lo zongin an phaisa ka sawksam sualmi, ka hlen sualmi hna an um ai kun let li in maw Bawipa ka cham hna lai. Amah caah cun a phaisa kha amah caah cun Jesuh Khrih a cungah a chia bal lo. A phaisa kha amah rianṭuannak tu ah a thinlung ah rian a ṭuan i cucu Bawipa sinah tehte a khan i cu bia a chimtertu cu Jesuh Khrih vel a si. Hallelujah. Cu cun ṭhan kan herh. Hika hin au lengmang i cheuhra cheukhat pe u law ti hi zumtu hna nawlbia chungah ummi ca si lo. Velngeihnak chan ahcun Bawipa nih hi ka hmun in an aumi zong kha na thinlung ah rian a ṭuan lai i cu tikah cun na rawl ah a cang lai i Bawipa sunparnak caah na hman lai. Cucu vel chung i a ummi kan ṭhan ning an ṭhan ning a si ti kha a donghnak bik ah kan caan a sau caah cucu kan chim khawhmi si law a ṭhami um ahcun Bawipa nih kan dihlak caah a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan dihlak kan dir lai.